Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu kita salahutna. Ada orang so tamulai pemujiota di parpunguata di parminggota di bagasan sadarion cumul masa pasahat tutuhatta asa toddi to di perbadiema na totong madongan hita di parpunguata di parminggota di bagasan partikianon martang yang nahoho mahita di ganu prohatta martang yang mahita. Amin. Tapuji Tuhata marede hita sian nomor 574 ayat sada sahatu ayat tolu. Dot gori anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot gori to di parbadia na tumpalani kau tanah. Amin. Para iman amungan atangan Tuhan. Maguru usadok lo menyuruhana marparbueh batinti hikesa pulau manika. Oleh hamungan Ale Tuhan de amanami para sirohana sumuru. Sai tangihon mahami tu anakmu. Asa ibana na punahami. Lehon madihami hapor siaon na sitong. Asa holan hosabing hapor siaon haposan nami. Unang loas huriam marhaporusan tuaka na dihasianganon. Ay holan hodo haposan dohot haporusan. Saya sima roham patuduhon tuhami dalan tuhatuaun asa jupang hami asi ni roham nagodangi alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tapuji Tuhatta maridde hita sian nomor 17. Patik ni debata di mingguta sadarion ima sian patik perjolo sahat tu patik paupaton. Patik perjolo audo Jehovah debatam ninna debatat dan jadi marakukahu panonmu debatam. Patik kedua dan jadi ganaonmu jalan jadi simanon manangaha na di benua bijang doh na di benua tonga rodi na di bagasan aek na di toru itan yang go tunggabe si sobau manang si oluan. Pati patulu dan jadi dohonon kuar debata yang go soture dalan ai hona uhung do sogot akka nama sideyang di goarna. Pati paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinawa marima bulahamu nasa sidonmu alai anggo ari pabituhoni ari paradianan ni Jehovah debatamku dan jadi homangula anggo dinasadai manang anakmu manang boru manang nakosong lagi-lagi manang nakosong boru rodi pinahan rodi pangisi ni hutan hape na malibati hutan ai binawa marido itop pada bata langit dohotan dohot laut dohot nasai sini dungi maragia tibana kiari pada kuhoni ibadinido ubai dari pasu-pasu ni bata ari pada dia naik
Tatopoti ma dosata nagodangi tua dopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan para siroha na sumurong. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon rotu joloni habadion mi manopoti jala mengangguk ko dosa nami. Mas sajot-jot huar saki hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabainan nami narwai. Dang huhaholongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa sian ati-ati nami dohot nasa toddi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang doson diri nami hubaik kami. Dibaheni tamado rimasanmu jala uhmanmu hami tuhamatian saleling ni liling nai. Alain nama porus mahami nuaeng tu asi ni roham nagodangi. Mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangolu hami dohot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya si maroham di hami, halak nadangolon, amin baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Satoki dohu tinggal honko, alai papungu-pungoku maho muse marhite-hite aka asi ni roha godang. Dagan diparpiar ni muruku kutabunihon bohikku satokin maradopun ho. Alai marhite-hite dengan bahasa saliling nililing na asyaku ho ninna Jehovah si palua ho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhata maredeita. Turpuk epistel di mingguta sadarion songon patur joloni jamita nagabe si jahota jala si pahusor-husorota di bagas rohatta imasian pesalmen 82 ayat sada sahat rodi walu
marsikat sorin mahita majaha dia naparpudi rak mahita majaha. Edde sian siasap tidang do Jahoba di bagasan luhutan ni debata madabu uhum do ibana di tonga-tonga ni akka panguhum. Sadia dengondo pageduhon muna uhum jarat ikan dia muna akka parjahati. Patikos hamuma uhum tunamit met doho tuna sopot somarama. Odihon hamuma nadangol dohot tu napogos. Palua hamuma na met dohot napogos. Sian tangannya akka parjahat ma palua hamuna sida. Dang manada nasida jaladang olo nasida parrohan. Sai merdalani di haholomo do nasida. Jadi rebe-rebema sude akka ojahan ni tanoon. Yang doamu nunggak pulang dok nian akka debata dohamu jala anakna satu minggu dohamu sudena. Alai atik pe songoni mate dohamu songon jolmahian. Jala tinggang dohamu sogot songon raja na asing sada. Ai guru dihiam akka begu sudena songonima sahatna mertua do halak na tumangihon hatani debata jala na peopsa. Amin. Tapuji Tuhata marede hita. Tidak ko mahapor siyaw tay songon na hinay tidak ko ni dongata sa hapor siyaw di sadok portibion rak mahita madok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatudosan natumo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabeya siya tod di perbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhungan ni Silatus. Nama te tarpajal do ibana di hau pinorsilang. Na tua tu bonotoru dung ditanom. Na mulak mangolu diari patuluhon. Na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba. Amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana pay mamulak sogot tutanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi perbadia jalarong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akka na badia. Dohot di hasesan ni dosa. Dohot di hatai na mandok. Mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate. Dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabigima ede puji-pujian na sinuarahon ni inahanna dungi diuduti ina Debora.
Tabigima titing namasa doho si pamasaon di minggutta sadarion. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhudna. Tapai hut-hut ma tikting nama ragam di minggutta sadarion tanggal 14 Agustus 2022. Naparjolo guarni minggutta sadarion minggu pasiahon dong Trinitatis lapatanna hasitulu sadaon ni debata. Topik minggu Polin mangihutton Yesus. Napaduahon kebaktian sekolah minggu di Patupa tatap muka masuk pukul 7.30. Napatuluhon namangisi kor tu minggu tanggal 21 Agustus 2022 pukul 7.30 ina Kamis ama Jeriko dohot remaja. Pukul 10 ina Ester NHKBP dohot ama Salom. Pukul 10.05 ama Huria ina Hanna dohot ina Deborah. Napawaton pertangayan sektor di hari Selasa tanggal 10 Agustus 2022 sektor Judea dibagas ni keluarga Besi Tohang Boru Si Hotang Jalan Apel Walu RT 2 RW 4. Di sektor Roma keluarga Besi Tohang Boru Manalu Jalan Pekapuran RT 2 RW 22. Di sektor Efesus dibagas ni keluarga M Nababan Boru Siahan alamat Jalan Pekapuran Gang Swadaya nomor 30 RT 4 RW Sada. Di Korintus off di kanan off. Di hari Rabu tanggal 17 Agustus sektor Nazaret dibagas ni keluarga R Sinaga Boru Tambunan alamat Gang Sao RT 4 RW 4. Di sektor Sion dibagas nih keluarga Jesi Dauruk Boru Sihotang Jalan Bakti Abri Gang Bapak Saud. Di sektor Betani keluarga dibagas nih keluarga Situate Gultom Boru Hutapea alamat Jati Jadar 2 Jalan Cempaka 2 nomor 125. Di sektor Filipi off. Di Galatia dibagas nih keluarga TM Segian Boru Tarigan alamat Perum Oma Indah 2. Di sektor Kolose dibagas nih keluarga Asi Mamora Boru Munte alamat Jalan Kenanga 10 Sada nomor 10 Sia Taman Duta. Di sektor Bethlehem dibagas nih keluarga BP Batubara Boru Situmeang alamat Perum Laguna 2 nomor 10 Walu. Napalimahon penghargaan tu anakon na berprestasi. Di hari Minggu sadarion di kebaktian pukul 10 WIB patupaon ni Huriatado pasahaton penghargaan tu yanakon na berprestasi juara sada sahatu juara tolu mulai sian tingkat SD SMP dohot SLTA baik prestasi akademis maupun non akademis di Patupa dung sipul tikting. Napaonopon pasahaton celengan pesta gotilon. Di kebaktian pukul 10 WIB sadarion patupaon ni Huriata panitia pesta gotilon dohot tahun kesehatian do pasahat celengan secara simbolis tusude perwakilan sektor tapatupa mai dung sidung pasahat penghargaan tu akana berprestasi. Napapituhon papungu pelean amplop diakoni sosial. Di hari Minggu sadarion papungu pilihan amplop dohita ima amplop diakoni sosial tapasahat ma di bagasan las niroha ditiki pilihan napaduahon dong sidung jamita. Napawaluhon tikting marbagas
Tikting Parjolo naing manjalo pasu-pasu pardongan Sarepiomma Julius Halasoni Simamora anak ni hala amata mangoloi pe Simamora tubuh ni hala inata Romauli Simanulang alamat Jalan Parung Bingung RT Sada RW 4 nomor 27 Meruyung Huria HKBP 5 Resort Cinere Dohotorana Nopi Norma Yunita Nainggolan Boru ni hala amata Sariman Nainggolan tubuh ni hala inata Heldawati Situmorang Nahinan alamat Kampung Sindang Karsa RT Pitu RW 5 nomor 76 Cimanggis Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis tarpasu-pasu di gereja HKBP 5 Resort Cinere hari Sabtu tanggal 27 Agustus tahun 2022. Napasiahon pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial mauliatema di pasahat huriata tusudi ruas naung pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial 1 bulan Agustus 2022 tuakan aso pasahaton dope taingot maamang inang makarikoton pasahatosa ganup bulan tuhuria marhide parhalado sektor tabe napasapuluhon pangapulion di hari Minggu sadarion dung sipul kebaktian pukul 10 patu paon ni huriata do acara pangapulion tu keluarga Asimamora Borumunte sian sektor Kolose Ria Mahita Mandahotisa pasapul sadahon parheheon sekolah minggu di hari Sabtu tanggal 10 September 2022 pukul 10 WIB patu paon ni huriata do parheheon sekolah minggu pinangidoma tuakana toras asa mandaptarhon akayana kota hombar tu bakat ganup asa pasidohot mengisi acara di parheheoni boima tadaptarhon tuaka guru sekolah minggu. Nah pasapuluh 2 hon kegiatan pesta gotilon dohot tahun kesehatian nah mengisi acara tanggal 21 Agustus 2022 pukul 7.30 sektor Efesus dohot pukul 10 sektor Judea tanggal 20 Agustus pukul 7.30 Galatia pukul 10 Amasalom tanggal 4 September 2022 pukul 7.30 Nasaret pukul 10 sektor Filipi tanggal 10 September 2022 pukul 7.30 sektor Korintus pukul 10 Ina Debora tanggal 10 September 2022 Disi Naposo pukul 7.30 tanggal 25 September 2022 pukul 7.30 sektor Roma pukul 10 sektor Sion tanggal 2 Oktober 2022 pukul 7.30 SKM pukul 10 Bethlehem tanggal sia Oktober 2022 pukul 7.30 Amahuria pukul 10 sektor Kanan tanggal 16 Oktober 2022 pukul 7.30 Ina Kamis pukul 10 Remaja tanggal 20 Oktober 2022 pukul 7.30 sektor Betani pukul 10 Ina Hana tanggal 30 Oktober 2022 pukul 7.30 Ina Esther pukul 10 sektor Kolose tanggal 6 November 2022 pukul 7.30 Ama Jeriko pukul 10 Parhalado pasapuluh teluhon torop di ruas nama dohoti parmingguan tanggal 7 Agustus 2022 toropna 287 halak pasaplopaton ruas nabar ulang tahun kelahiran toropna 47 halak ulang tahun pernikahan onom keluarga Padita dohot Parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode walu 1 Agustus 2022 hatani dewata napasi kopol lasni rohamuna tersurat
di Psalmen 20 ayat 5. Sai di lehon ma tuho si subut roham jala pasaut nasa sakapmi. Na pasaplimahon pilihan bulanan doh tahunan, torop na pasahaton pilihan bulanan di bagasan mingguon, torop na tolu kaka godang na 500.000 rupiah. Pasaplonom pilihan yuran diakuni sosial huria, torop na pasahaton pilihan yuran diakuni sosial di bagasan mingguon, torop na tolu kaka godang na 300.000 rupiah. Pasapuluh pituhon keuangan gereja huria godangna sia juta 221.000 rupiah, pembangunan 3.766.000 rupiah, pusat 1.755.000 rupiah, jumlah 14.742.000 rupiah. Molutung adong pilihan na so tercatat manang salah redaksi aka pilihan ini asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami padingkaton songoni ma tikting nama asa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tu hatta ma pilihan ini bain sangap di goarna pinasahat ma tu dewan diakoni sosial. Salam. Selamat hari Minggu madita saluna. Dia mangpat dita amanami nanami donga perhaladu. Tarlumo bima dia manami inanami ruas ni huriat HKBP Cimanggis. Parjulu madok moliate hita tu debata pardingga basai. Dia sini rohana di patupa huriat tedo ima diarina ulina dingga sadarion. Sada program siat diakonia seksi pendidikan ima napasahaton penghargaan tusude ia nakon ni huriata na berprestasi baik akademis dan non akademis tingkat SD, SMP, SLTA mauliate ma disaluhu dinggan dewasan itu hatta sada ni roha sai lam tumalona ma sudi anak ni huria HKBP Cimanggisi molope manang piga anno tarjo 7 loon sian juara seda juara 2 juara tulu ido data na masuk tuhami jala sisa datangnya kita amangina marpangidoa tu Tuhani asalam dipargugui tu hatta sudi ianakon ni huriai silas ni roha ditongani keluarga generasi penerus ni huriata tarlumobi memuji pasangapon goar ni Tuhani songoni mahata huwa sisen hami mauliate dia mang padita do amang inanami donga perhalado ditikyon Roma sekretaris diakonia doho bendahara diakonia lau pasahaton aka piagam do penghargaan na pinasaha ni amang padita uluata botima tuhata mamasu-masu. Jadi mulai teh tu amang Dewan Diakoni Sosial naung mendelegasi hon dinalaho majahon gorar-gorar ni yanakon na berprestasi sian tingkat SD satu sekolah lanjutan tingkat atas manang SMA nau parsanga pihame amang pendeta nami suang soni amang inang parhalado jadi na hormati hami na tua-tua nami amang dot inang suang soni tu ianakon nami saluhutna di sadarion hujahau kami ma goar-goar ni anakon na berprestasi mulai sian SD 1 SMA molo hugora kami sianon Roma hamu yanakon nami buat anak-anak kami yang kami sebutkan namanya
mohon nanti datang ke depan. Nama anak yang berprestasi di sekolah dasar. Yang pertama, peringkat pertama, Gloria Yolita Manulang, tingkat SD dari sektor Efesus. Yang kedua, Lydia Wina Marta Mandauni Sianturi, tingkat SD dari sektor Sion. Yang ketiga, Geraldo Sidabariba, tingkat SD dari sektor Judea. Yang keempat, Lucky Maruli Sinaga, tingkat SD dari sektor Judea. Jovan Angelo Devan Tambunan, tingkat SD dari sektor Sion. Juara 1 dari tingkat SMP, Simone Vito Salom Siagian, tingkat SMP sektor Galatia. Adelweis Bernardine Olivia, tingkat SMP sektor Efesus. Kezia Silvana Deswita Manalu, tingkat SMP dari sektor Sion. Angel Butar-Butar, tingkat SMP dari sektor Betania. Mardi Gabriel Abner Siagian, tingkat SMP dari sektor Kolose. Sardias Pangondian Sianipar, tingkat SMP sektor Efesus. Jonathan Walter Marolup Sianipar, tingkat SMP. Hani Natalia, tingkat SMP dari sektor Galatia. Febrina Siregar, tingkat SMP dari Efesus. Desla Gabriel Firdaus Dolok Saribu, tingkat SMP dari sektor Sion. Revaldo Pardomuan Panggabean, tingkat SMP dari sektor Bethlehem. Tony Yesaya Sitorus, tingkat SMP dari sektor Judea. Nata Melani Borutapubolon, tingkat SMA dari sektor Judea. Kristi Amelia Simajuntak, tingkat SMA sektor Kanaan. Cindy Exaudi Simajuntak, tingkat SMA di sektor Kanaan. Sonari husebut kami mah na juara 2. Astrid Salom Keren Hapuk Batubara, tingkat SD dari sektor Bethlehem. Yang berikutnya, Justin Febriano MS, tingkat SD dari sektor Betania. Santa Vianney Siagian, tingkat SD dari sektor Sion. Vincent Marvelino Simajuntak, tingkat SD dari sektor Betania. Clara Sari Hutauruk,
tingkat SD dari sektor Efesus. Meir Jesualdo Sidauruk, tingkat SD dari sektor Sion. Owen Felix Fernando B, tingkat SMP dari sektor Sion. Elgia Kristina, tingkat SMK sektor Roma. Starla Rumintang Silalahi, tingkat SMA sektor Kolose. Ruth Katerina Butar-Butar, tingkat SMA sektor Efesus. Nah, berikutnya kami bacakan peringkat ketiga. Nah, pertama, Sinta Adekleo, tingkat SD sektor Bethlehem. Goodman Rizky Lamhot Siagian, tingkat SD sektor Roma. Gabriel Nathanael Jepan S, tingkat SMP sektor Sion. Sondang Marianti Silalahi, tingkat SMP sektor Kolose. Stefani Hotnida Romauli Pangaribuan, tingkat SMP sektor Bethlehem. Filipi Christian Bimantara Togatorop, tingkat SMP dari sektor Roma. Naomi Grace, tingkat SMP sektor Efesus. Putra Idola Simajuntak, tingkat SMP sektor Bethlehem. Zepta Alfian Mahulai, tingkat SMP dari sektor Sion. Yang terakhir, Swandi Pargaulan Sitohang, tingkat SMK sektor Roma. Jadi di hita amang inang nima nakina hujau kami aka guar-guar niana kota na berprestasi di bidang akademik dohot non akademik sian tingkat SD satu SLTA. Pinangido dengan hormat tuamang padita asa pasahaton sapatah dua kata. Di hita salutna amanami do inanami dumubi hamu akanatoras, terutama kepada anak-anak kami yang pada saat ini sudah meraih prestasi di sekolah. Pertama sekali gereja merasa bangga kepada anak-anak kami, dan harapan daripada gereja semua perlalu dan jemaat mengharapkan supaya prestasi yang sudah dicapai untuk dipertahankan atau untuk ditingkatkan. Doa kami supaya anak-anak kami semua sehat dan tetap semangat dalam belajar, jangan kendor, supaya prestasinya semakin meningkat dan pada akhirnya semuanya menjadi sukses. Kalaupun ada sedikit menjadi penyemangat kepada anak-anak kami dari gereja, ini merupakan jalan kasih dari gereja supaya anak-anak kami semakin semangat untuk belajar, untuk meningkatkan prestasi. Demikian dulu dari ucapan selamat dari gereja kepada kita semua, anak-anak kami. Nah, saat ini kami berikan yaitu seperti bingkisan ataupun penyemangat kasih daripada kepada anak-anak kami.
Jadi Amang izin foto nanti di set dulu emang ya? Oke. Iya, tahu duti mamuse pinasama tu amang pendeta dohot penitia pesta tahun kesehatan dok gotilon laho pasahat celengan. Partikeno pasatai ma tu panitia. Shalom, oras samanginang, dison kami sian mewakili panitia tahun kesehatan dot pesta gotilon naing pasaton celengan. Jadi parjulma hita madok bali atu Tuhan, bo hita marpungu di son saat kebaktian di hita sonari. Nah, hormatan amang pendeta, amang inang parhaladu dot sude hita dison ruas KBB Cimanggis, amang inang remaja dot na poso dot ya nakon nami sian sekolah minggu. Sebagai salah satu program tahun kesehatan dot pesta gotilon HKBP Cimanggis tahun 2022 ima celengan artinya dison hita mencari dana alai melalui celengan. Jadi celengan nun di pasat kami masonari secara simbolis tu sahala mewakili sian sektor tabi. Jadi on di papung manon
pada saat awal November sebelum pesta puncak Pesta Tahun Kesehatan Pesta Gotilon 2022 HKBP Cimanggis. Jadi di son kami pasaton celengan cara simbolis imas sahalak sian sektor asa Roma tujolanon di Johami Manon dungi amang pendeta Manon na menyerahkan celengan secara simbolis. Jadi tu petugas na maniop bakianon baki celengan mohon tu jualanon mate maniop baki celengan ini. Jadi sonari di John Hami maju perwakilan sian sahala sian sektor Parjolo sektor Bethlehem asa Roma tuson sian panitia sian sektor Bethlehem paduaon sian sektor Betani patuluan sian sektor Efesus paupaton sian sektor Filipi Palimaon sian sektor Galatia, Paunopon sian sektor Judea, Papituon sian sektor Kanaan, Pawaluon sian sektor Kolose, Pasiaon sian sektor Korintus, Pasapuluon sektor Nazaret, nomor 10 sada sektor Roma, Pasapuluduaon sektor Sion. Oke, mau lihat ya? Jadi, song ini maju acara pasaton celengan tu acara Pesta Gotilon amarang tahun kesehatan Pesta Gotilon HKBP Cimanggis tahun 2022. Mau lihat ya? Tuhan Yesus memberkati. Taudu tima muse di pamujota tabegima edde puji-pujian na sinorahon ni punguan ama huria.
Tapuji Tuhata, maret dehita, laos tapasahat ma pelian naparjolo sadaa dohot sadabi.
Dameni debata na sumurung sian salhut na roha imana mengaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madi hita salhut na amanami do inanami do sudetahe akayanakon nami na pungu di bagas gerejaon hatan itu hatta nagabi ujahan di bagasan jamita si pausur sorota ima di minggu sadarion di minggu pasia hondung trinitatis ima sian epalumnis Lukas bidu 12 hujahama sian ayat 40 sia ro di ayat 50 songono madu di sini. Narodo ahu mandanggurhon api tutanoon di hasiholi nasaro hakudo anggiat haru galak nian. Alai didihonot do tuahu paridion jalan masai bobos do rohaku saliling so tulus do pei. Na diri puro hamuna do nalaho mangalehon dameahu tu atas tanoon ubay naro datung kudok ma dihamu panirangod do tahe ay olat nion maralo 5 halak na di sadajabu na tolu maralohon na 2 jalan na 2 maralohon na tolu maralo ma ama tu anakna anaki tu amana ina tu boruna borui tu inana sima tua boru tu parumaini tu naboruna ima sahatna dihita salutna nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo tapai tihud di paddohan Tuhan Yesus nakiningan mukiro suku-sukun nabelga di rohata ay buasa di do Tuhan Yesus nakiningan di ayati imana di dok alai na diripuh rohamuna do nalaho mangaleon dameau tu atas tanoon ubain naro datung hudok ma dihamu panirangod do tahe di hita salutna di hatani Tuhan Yesus omma sada kenyataan na ikon terjadi do di tonga-tonga ni perdalanan ni akasisiani dung Tuhan Yesus lapatanna salpusia portibion jala ikon adupan ni akasisiani ma akaragam akaparukilon na mabuan imataringot barita haluaon manang silang ni Kristusi. Jadi hata luba-luba on tua kasisiani pabuahon ala di tonga-tonga ni perdalan ni ngulu ni jolma ditiki Tuhan Yesus nunga godang akan nadipe jala godang do na bergeser sian ujahan manang poda nau takas ima diulahon aka boidohonon aka jolma na didok partugi di tonga-tonga ni hala Israel anggo sasitong na parjolo dila Tuhan tado akapatik akahatanai dinalaho boy mambuan ngolu ni jolmain atoropi gabi tungolu na duminggan jala mangarahon pangoloi ni jolma ima tu debata ima parholong roha di tonga-tonga ni portibion alai hinohoni akahapistara ni jolma dang mangasau debata be saya mangasaon di aka hagugo diri gabe gudang ma di bagasani ima sada pergeseran di pangajarion itu akan atoropi gabe bui dohonon gabe maol ma bui dohonon di pature di hatani Tuhan Yesus di haroronai taringot nau takas gabe marurat di tonga-tonga ni bangsoi aka pangalaho na ikon si patureon di ngolu ni jolma hidung bani adodo hatani na tua-tua medok salah
madasor nina sega luhutan nate kan salah madasor sega luhutan anggo dasori adong dok natikos aledung di dalat ton tak hobar tu napinangi do ni dasori marparbu yang uli jolma duduk madihita jujur nang di ngulut tahun terjadi du ya teh di tengah-tengah yang lumu dia ka keluarga mah umpamana saya salah do pengajariot tatu ya nakota saya naripu do mau saya tapalean napi ngang do danak gabi maben demak manda maben gabi dangadung be lapatana manggugai ape laos dung dihasomal hod do songoni ujungna parbuena dang dinggan gabi maralo mak daksa so na pinarsita-sita yati manang na manja do dada nagi gabi boy do dada nagi gabi ditutun romona mangulahon yati ini akahatan ina dua-dua do yati nah songoni do na terjadi di tengah-tengah di bangsoi akasi boto surat pe dan di boto di nalau aha do ipola ni patiki tu tengah-tengah di bangsoi HP di do Tuhan Yesus do patik holong doi dan gabi nama bobani aka jolmai di aka patik-patik di hajahaudion di tiki kan gudang dua kasih patah tambahan-tambahan di bain akan nama lo ujungna dan adong dapuk be ipolana sarupa suku nama ngalo pak arsi kia deh beda gini kamu kan biasa ngelong arsi apa kaina ba mulu di lopa do deke manang deke mas kan badi bay ma sude aka manang na kacang panjang doi manang na aka dia mai si sude sude aka bumbuna asing ale ujungna gumudang do bumbu-bumbu naon nate sarupa song malopa molo tiki dadana molo dia pa manuk gumudang do katangna ate ale yang go manuk na 1/2 kilo katangna 2 kilo kan idoi ujung holan mangalak katang tapi tujuan mangalang manuk do kan ulu do songoni ale dak kinata ima joate kan di ngulut tahun wama molo songo kami sedi 10 do sa ama sa ina de batu tu molo edang cukup do holat 1 kilo ate ikon na mentung kan ale ala ni situasi ulu do 1/2 kilo pe dituhor ale katang na pinagurang ate nasing do yate di bain masira ya agak gudang unang pagugo hudo dialang asa boy diolati imajo ate kan umai nama lo do yang gumadok nama lo di na dua-dua na julu ate asa boy diatan nasi panganon na songoni do uram nih gudang Roma Tuhan Yesus omma gabi gudang do kritik dia ka si boto surat aka ala maloni Yahudi bahasa di batu aja sonong bahasa di pangalumi mana dia risebet di dok patiki orang boy apa di dok dan sudat mangulan holong di tengah-tengah nih ngulu nih ala idok ipola patik rayai holong tu debata holong tu dongani jolma doi idom ini di ayat nakiningan di dok narodo ahu mendaguro api tu tanoon dihasi holi masa rohakku do anggiat haru galak nian molo didok api di son sada lambang lo di lalaho manutung pamosokon mangalala asa bui do nani lopai gabe bui tarida hasil nayate ngolue pesongoni do jut songona dilala ale sasitong dilala lao mandapot ipola na umarga di ngoluon marukil odo na didok di Tuhan Yesus tua kasih siadi sokon api na mangulon ido didok gabe api ido di dalam padinggaton dia mu amanami do inanami dak sudiate akan labok-laboki akan slow-slowi na terlampau duduk toleransi dok perasani asal mademak ay kadung do songoni asal ma aman
asal madinggan, asal mabui unang akagaur, atik pe sipata godang do aka di tonga-tongani iko sipaturiung. Kan adong do songoni, metode songoni asal mabe saud. Tetapi tidak mendidik di tonga-tongani ngulu hak Kristenon. Ini. Boy do aman-aman nita contohna atau emak asunang adong marungut-ungut di pesta kesehatan nak pola be adong tabai nak dia kada emak mazudi ate ini kan babu idui ale dang mangolu partodion ai biasana sian akana akaragam na taula do na mo kita songona loja ale di sido dalani pasu-pasu ni debata lao dapota kita sada ipola nam marga di tonga-tonga ni ngulut taun songon api dunia. Idom bani dung di Tuhan Yesus pangalahonnya kajolmai ujungna ima dihaton di mana dia paduahon alai didihonot tondo tuahu peridian nama saya bobos dorohaku saleling so tulus dope. Artina Yesus dakkolan dinalo manege akan nguluni jolmai asa diboto hasit tongan diboto isedo debata na dihaporisen na sida alai huhu di bana ikon didi hodo di bagasan dirina namar lapatan ikon tubu sodo didioni marhite silangi lau manobus ngolu ni jolmai padidion na di son ima padidion silang ni Kristus do na ikon yadupan ni aka diadupan itu Yesus dia punat silang itu dididih dirinai harus sahat manian asa tertobus ngolni jolmai jalaboi jolmai mananda di debata asini roha do dengan bahasa ni debata di hita omai hadirion itu hatai di hita ale di tiki Tuhan Yesus di nao mangapeon saluhut nai tabereng mayate molo tapai tihut di barita paskai yate tabereng do yate kan bodang do aka nama kauso Tuhan Yesus nasa nabi nain we pangubation aka halongangan pangajarion tong do adong do kritik alana memang nu ngasomal diulahon nadau siang ojahan nasi tongi ido digobahon nakiningan di ayat 50 ai di ayat 50 sadai nadiri puroha muda do nalau mangaleon dameau tu atas ni tanon ubenaro datung hudok ma dinalaho tuhamu parirangon do tai tujuan dison panirangon agar setiap orang bisa membedakan mana yang baik mana yang tidak baik jadi tak do mendidik cara ni Tuhan niate dang na dipasobu aka hajahaton sugari di pasobu do hajahaton asal ma aman-aman ma boido di parlomo akan nagugu ate dos-dosong waka barita na parpudioktan sada hal na menjadi renungan di hita na terjadi di dongan saha porsiau mayate perdi sambunin na gabi marak sonario nate sebenarnya pribadi do na mangulahoni ale anggo secara kepribadian kepekaan jati diri kita sebagai orang yang percaya pengikut Kristus mungkin kita mengatakan itu juga merupakan suatu cerminan buat kehidupan orang Kristen yang guna selelengon segudang do hatani hita madong songoni do alakan sonon mak donon apa terjadi madi hita sonari songoni ate amadonota memang pribadi du yate tetapi inilah Iduna udok di bagasan jamita, mari kita gunakan kesempatan itu untuk menjadi berkat bagi orang lain. Jangan gunakan kesempatan, kekuasaan, jabatan, akasila leon hide hanya untuk menjadi kesenangan pribadi atau untuk mencari sesuatu kepopularitasan kita atau kekuasaan itu untuk dipakai untuk melindungi diri melakukan suatu kejahatan. Ada orang yang selalu mengatakan karena sesuatu kekuasaan yang ada dalam dirinya, dia seolah-olah imum dengan kejahatan atau tindak kriminal. Dan di halomo Tuhania ini harus disadari setiap orang
yang mengenal akan berkat Tuhan dalam dirinya. Dan itu didok di bagasan ayati boido masa ma panirangon nate. Imanakin panirangan do tahe. Bahkan didok di bagasan ayaton molonunga tak kasih mananda di hasil tongani, bisa saja di dalam kehidupan manusia akan terjadi suatu gejolak dalam dirinya, mungkin di dalam keluarga. Iman nakini di patudos Tuhan Yesus nakiningan di ayati ai olat niondo maralo 5 halak na di sedajabu na tolu maralon na 2 jalan na 2 maralo na tolu maralo ma ama tu anakna anaki tu amana ina tu boruna boru tu yanana sima 2 boru tu parumain tu naboruna. Mana masa itu? Karena apa? Karena perbedaan, mungkin dalam perbedaan beberapa sikap tingkah laku. Atau mungkin kadang-kadang oleh karena kita menerapkan suatu kebenaran, hasil tongan na ikon pangajarion, olor gabe dialog. Itu, apalagi jam namanya nggak berbeda teh. Apalagi sian sudut naposo. Udah sangat berbeda dengan orang tua zaman dulu. Atau zaman hitan noeng akan nama tua, nah sangat berbeda zaman internet noeng. Nah ikon jamot do hita di sih, boy do kita maruki di nau menerapon nilai-nilai di tonga-tonga ni ngoluta tu akayanakon tu sudut nau poso di dalam menerapon nilai-nilai, anik ikon bergejolak maralo. Aledak pola dia iya teh. Yang paling penting di ngoluta konsisten kita untuk menunjukkan kebenaran kita dalam pangajarion. Lu mau marhite hata ni debata tuaka sudut namangihut manang sudut naposo. Oh itu ya teh maralo amado yanakun. Akan bunuaing malu-malu aka yanakun waing kan. Orang otik be ditaruh batur dialog. Enggak begitu Pak, enggak gitu Mak. Zaman sekarang begini. Enggak harus pergi ke gereja, kan ada live streaming, ya udah cukup. Tuhan berada di mana-mana. Batung malona. Hebat bukan? Itu ya. Hanya untuk menutupi bagaimana kemalasan ataupun keefektifan. Oh sekarang sudah efektif. Batung warna kan malonia kadat dana noengon nate kan. Hebat nih ya deh. Marah talu do hita anggo makata itu akan naposo. Ido. Nalong. Apalagi adong mamuse parumain na malo musa isian malo do mana isian si matuana etor dipolati do ate awului dia unang macam-macam jangan ikut campur dengan keluarga saya. Wah hebat nih apa poda do nani do dia teh romaika na dua atau emak sabar maiba ale Tuhan si maroham ida holanina maida kan ini boy maralo HP dengan dunian ikon pasato tak kapoda iya teh asa unang mago. Ini tidak perlu bato orang pagajeng ate anu gawe akan adu parumen gawe sung nasala dua teh roha ini. Umumnya jujur terjadi. Umumnya ya dong do didok tu kan parumain tu naboruna teh angai do. Dak kayak parumain tu simatuana do jarang dia teh tarsongoni mai. Idui terjadi nilai-nilai itu bergeser oleh karena perbedaan waktu, perbedaan keangkatan di tonga-tonga nih ngolut tau nate. Alai Ahmad didok disi molo songon nasodame didok nakin rodo hirana sautik panirangon di bagasa ini alani pendapat alai unang ma panirangon ni gabe dang adong be pardumuan di siate. Ale panirangon dalam arti prinsip di bagasan ngolu hapor seauta lau meletakkan nilai-nilai yang benar di tengah-tengah kehidupan itu tidak akan salah. Kita mau mencoba bagaimana firman Tuhan ini tradisi yang benar kita letakkan pada generasi ataupun orang di samping kita dengan tujuan agar mereka mengenal apa yang terbaik. Jadi unang marlalu ja kita teh mabena dinggan. Ido na didok katai. Unang marlalu ja. Unang talu hita binahini aka hagogoni portibi. Nagudang do hita ala ni panosak ni portibion parukilon pergumulan hidup yang terjadi dalam kehidupan sehingga apa yang terjadi kita talu. Lo mah asal mana dame. Kan mau lo talu do itu dame do. Jadi margogo mak. Udok majo tanda kutip parjahati mangulaun hajahaton nak. Gabe diulahum ma akan naso denggani
gabe ido dianggap satu kebenaran di tengah-tengah ni ngolu ni kita jolma. Apa dangi anggo Tuhan Yesus takas lu ya te. Roi mana tu portibion di nalau maben panirangon. Asa di boto jolma do dia mana dingkan dia ma naroa jala dia mana ikut si ulah honon di tengah-tengah lingkulan. Dohot dengan satu catatan di bagasani isi nama ngulana dengan di dot Tuhan Yesus. Saya jumpa nama aka pasu-pasu dot akan nauli dinan. Jadi unang talu ita bina ini portibion. Walau di dot si Paulus udah kamu sarobang do portibion. Kamu jangan sama dengan dunia ini. Tapi jadikanlah hidupmu adalah orang-orang sebagai pilihan Allah yang sudah menerima penebusan dari Kristus. Idom bani di bagasan topik tai ima hapolinon mangihuton Yesus, yaitu mengikut Yesus dengan kesungguhan atau yang disebut dengan mengikut Yesus secara total. Kita dong si huton Yesus do kita lihat ya. Adong dihita naso si huton Yesus. Si huton Yesus dihita teh. Mau si huton Yesus, mari kita mengikut Yesus dengan sungguh-sungguh. Dengan militia Kristi. Dengan rasa suatu semangat juang untuk tetap mempertahankan yang baik dalam hidup kita. Dengan satu pengharapan orang yang melakukan yang baik menurut kebenaran Tuhan, pasti dia akan menerima berkat yang berlimpah. Amin. Jadi unang talu kita bina ini aka nama saun mate. Jala tetap bertahan kita melakukan yang baik. Mau tu ngadong jolma, sok kali lah kau melakukan yang benar kayak apa kau? Umpama gudang lu isongoni ate. Baru hirana suruh-suruh kok. Ayah dong lu songoni hira patang hira badita kok. Nih makan nak pola agak papel ma otik. Itu bukan gaya hidup orang Kristen, tetapi gaya hidup orang yang mengikut Yesus. Dia tetap teguh berpegang kepada apa yang dikatakan firman Tuhan dalam hidupnya, sebab dia tahu ketika dia selalu setia dalam Tuhan untuk mengikut apa yang dikatakan firman Tuhan, pasti dia akan memperoleh upah yang besar dari Tuhan, di mana dia akan menerima apa yang terbaik sesuai dengan kehendak Tuhan. Amin. Mertanyang kita. Mau lihat tema Tuhan diajari hodo kami di bagasan tikion. Asa pulin panghiuton nami di ho. Nak pe gudang dosi pata paru kilon. Dohot ragam persorion Tuhan. Laho mangulahon manghitoko. Ale pos dorohan nami. Todimima natoktong. Namang len gogo kami. Lau manunuti aka ulaw na dinggan di tonga-tonga ni ngulo nami. Asi maroham pasu-pasu mahami sa luhut na. Nang dia kasudi si obasan dari Tuhan di tonga-tonga ni kahuriam. Ho matoktong ali Tuhan. Na mangalan ringgas nirwahami ali Tuhan lau madohoti. Dia ka ulaw pakubasyom di tonga-tonga ni huriam. Imasong pertanyaan ya ka patanakon hatan itu hatta diganuk kategorial. Do lana asing Tuhan. Asa jupang dihami ali Tuhan. Sada ipola bohal partondion nami naneng siang ulon nami lau mangula-ulon nami si kanupari. Dihala sorohan nami Tuhan di bagas sentikon nang upasat tami songon las ni rohale Tuhan siak kuriam tua kaya nakon na berprestasi bain ma kaya nakon nami Tuhan gabe lam tudenggan na prestasi na sida asa boy si halas sonoton di tonga-tonga ni aka keluarga jolma lumubi di hadapanmu Tuhan. Tuhan di bata nang di aka ulaun nanang pukau nami museli Tuhan ima di kegiatan pesta gotilon do kesehatian di huriam. Lema gogo di hami semangat las ni roha. Pos ni roha lau mangulaun saluhut na. Ay molo nunga si bagasan pos ni roha hami. Las ni roha di bagasako. Jupang nami ma ima pasu-pasu na marlubi-lubi di ganup hami. Dang lupa kami oleh Tuhan membuat ton ima yanak kon nami nanaeng majalo pasu-pasu parbugason ima Julius halasoni si Mamora dohot neng oroan Novi Norma Yunita buru neng gulan asima roham
pasu-pasu mana sida nang pasu-pasu ma ulau naneng di patu panasida asa di bagasan las niroha sikop saluhut nali Tuhan di ulau ni dau sian aka permarahan sesongon ali Tuhan buano nami ali Tuhan nang dia ka ruas ni huram nama ulang tahun di kelahiran dohot di persaripeon pasu-pasu mana sida Tuhan leon hagi pason kebahagiaan di tonga-tonga ni rumah tangga asa tok-tong jupang dan sida aka silas ni roha di tonga-tonga ni ngulun sida dia ka ruas ni huriam mali Tuhan naong pasaton aka pilihan na baik pilihan bulanan nang dia koni sosial nang dia ka silas ni rohana tu huria li Tuhan Tuhan di bata asimaroham lam ditabai homa tu nasida li Tuhan ima ka pasu-pasu gudang di tonga-tonga ni ngulun nasida Tuhan di bata tu hodo pasatun nami sudi hamina punguson gudang dosi patah si pikiran nami di parukilon nami manang alani persahito pei manang alani aka sida budabuan do aka ragam si patah parukilon di tonga-tonga ni keluarga tu hodo pasatun nami Tuhan asimarwam mangasaon mudar mualiton Yesus Kristus ido na mangalen hamalumon mangaleon gogo mangaleon pos ni rohadi hamili Tuhan lo mangula di aka ulon nami jalapati rumah di aka ulon nami marsugut ale Tuhan mamuka ima lo mangula ulon nami pada usian parmaran jala ukap masih apa di lon langiti banua gijangi aka pasu-pasu golang tu ganu ahami ale Tuhan di aka pacarian nami asa boy hami ali Tuhan dalam martabat tambalas ni rohanami doh di nalomar pembahenan tu tonga-tonga ni harjaumi mau lihat ma di Tuhan di bagasan Kristus Yesus martangi yang hami tuho amin di nama rede hita laos di soma tapasat piliata laos tapasa mado dinggan ima di amplop diakoni sosial songondana di hita lahu manupahi dia ke ulaun diakoni sosial di huriata tapasahat mah di bagasan las niroha
pangunjunani morupe gogota lau marukili sai tabereng dopak Yesus Tuhani ganda iras ni rohata bainoni akti rohamu suni Jongjong mahita salut Araon madong matabe Anggi naunang jonong pe Haratu jolona donganmu tatang yakomah pilihan atapasahat di bagasan tikion martang yang mahita ali di bata amanami na di banua gijang hodo harorwani saluhut silan lihon nadinggan dot nasa ulibasa na malutus hupasatami masian nilihon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na khusus di jolum pasu-pasu may jala ramoti asa uparhasya kami pilihan non pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam doh di porti bion buhay marohanami marhiti titordim asal mutadah hami gudang ni silon lihon mitu hami asal mbirgir hami madok moliati tuho marhiti hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin nasana nile oni rodi pamataku sadohot gogo ki rodi saluhut artaku upasaha tituho naso satokudo alia manami na di banua gijang Sai pinarbadi magwarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomani roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matu hami sedarion hangulua siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tu hami, unak kami tugi untuk pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame jalo hamu pasu-pasu nasian Tuhani di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan di batamabuhina tuho jala asi marohana midaho
di depakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim